Oleh tuna hian SBI yono mandan kan tilang don dia ama saberin Play Store hian yono SBI chung berami hi 25 MB nia kan install langa kami install nan kan net adir kana chakina chaklo thaya tuna chuan zan rei ania net pangai chak thok maya chuan hemi hi kan install langa engenge ti thai engtin nge sign in tur ti ba kha sei kan tum don le ti khan download zawa he application hi athakop maya SBI customer kitan til engki ma ol sama ti khan kan lutanga kan don ani pangai chuan hemi yaron lang ta hian new to SBI ti the existing customer I have activation code ti the om ta hian existing a hian kan kalanga internet banking in sa chuan ta hian login using internet banking ID a hian anianga nilawa in ai lo ani chuan register with my ATM card a hian ta hian CIF hemi he CIF account in hian asan thok kan nei ta an tu chu kan passbook a fake sa bera khan om chan anwaya account number ta kha ani la tamya hi kan samya ke chuan kan le fa hin ka ti ri lo menga request te omani ero chuan kan la ti tu ra ngai tai la chuan ke chuan hemi login using a hian ke tianga ke ya sanga ke username kha ta hin ka type lo ton ni ti kan hei ron lo ta chuan set a new pin anita ta hian anwa hian hei in zika digit book mang tur ania tin number inang man thei ni lo chu mai pela number ol sam lu tu etilan 123 ang sida kana thei talawa allo bera ta hian horop pathum one number rang pathum kha rem khom kha ngai ta ni tinan 345 tiang kha chuan a thei talawa chanchu ol sam lu tu ni kha SBI lam hi an film khura khatiang kha an pum lawa antinan 247 ti ang te khan i man dei kha nga ya chu ke ma ni tan ahim mai pe lama SBI lam te pokhan an film khura ni chu bang chuan pin hi siam zo vele no ta emo kan chere na dura han zia vat thin dura ni pin te user ID ti te password ti song te hi mania nakina inlet le thei turin vat thin tur ni chu tangkai ichon kan ei to awang khan ke user ID ka submit anga kan next a chon OTP hi ron thling don ani OTP hi ron thlinga hi one time password pin mai khania voi khat tia man thia congratulations go look in a lenga chuan kapin siam kha ta hian keng don ni chuan hemi pin hi lo thei hil pal ta ila heta dinan tuna chuan kapin ka sia tian ka lut thei ta ni amaro chu pin te kha thei hil le pal thei kha ania kan the chu mai lo khan tian user ID nei hemi achung hi user ID a hian ta hian user ID kha ichunga iming chuan anoi hian i password siam kha i danga ti china tian hei ni ta yang kaluk pinanga user ID hian ti khan omle tani ai acha em hi mi hi view balance ti te an account ka binga bakal ngai lo khan acha em tin achat le zol na pakhat ka ti chu ke ma chuan hemi hi ti hian ti thei tam tak oma account na hian kan lutanga hemi a hian insurance hi acha em man insurance hei lom te in zan hi somnga in noi ni chung hei life insurance hei without medical ania medical ti ngai dokta ni khat chung intinan kan lo che to sol na kan lo to kan lo thi palan ipon zan hi somnga kan ti hian noi hi
kan mulet thei kan mu thei ani eng tinge kan thi don eng tinge kan eng ma kan thelo to so kan to don amaro chu ve na khan heta sang khat jan hi songa in makta duai khat ka kan dong thei ni chuan heta hian select region ti te engkim on date of birth te nomination name ti song song te khai ta hian field tur khan chu mi next khan me a tha em ma hi atom box ya tilan thi don tre pa po lo ti tai ra engma medical test ka um din deposit deposit atha hemia hian credit fixed deposit ti te credit recurring ti song song te hi manin all sam doi na ti theya he chu next video lama kan hmutur angai la din nakina video danga user id set lo te user password set lo te po kha om the ne chunga chuan video dang lo ngai chang le ula chunga te po chuan engke ti tur nge kha khan ti song song te la ron tar lang to ne tin he application hi all sam kop me ya chu mai pe lama ATM card te lo ten mun na mun chana mi ta paisa lak so te ya hemi you know cash mang to hian you know cash te account you know pay ti song song te hi atang ka em ma acha em ma SBI customer song song hian mang thei dang chuan thil tha tak tu kha ania safety em boka hemi achang tlum le ni ti kha video om thei chu mi ta pot che next video